npawm no twb tias mus kawm ntawv tsis pom tuaj ne. Koj nyob tsev los Txiv Ntsaws? Tuaj. Txiv Ntsaws es kheev puas tau npaj tau peb mus kawm ntawv ib tsam tsheb tsis tau peb os? Kheev kuj npaj tau thiab, koj tos ib me zaus kuv mus hu Kheev tuaj nej mam mus. Ua li mas Txiv Ntsaws. Kuv mam mus hu Kheev tuaj. Me tub, koj npaj puas tau na? Npaj tau, me tub Laj twb tuaj ntxias tos koj. Txiv, kuv twb tab tom npaj yuav tau thiab, kom npawg Laj nyob nram ko tos kuv. Ub, npawg Laj tuaj. Ub, ntev sib ntsib thiab, mus nram Nroog Xeeb Laj kawm ntawv yom? Me tub, koj mus kawm ntawv ces kuv muab ib nyiaj rau koj. Li os txiv. Tsis muaj nyiaj thiab, muab npaum no, yog thaum tsis tas ces mam hu los kuv mam xa. Li os, ua tsaug txiv. Me tub, koj mus kawm ntawv, rau siab kawm ntawv, txhob haus dej haus cawv. Li os txiv. Mus ua zoo saib na. Li os. Haus, ua tias hnub no kuv mam liab na. Rau dua haus dua. Tej dej cawv no xwb haus kom ywj siab mas peb tej no nyiaj tshuav ntau na. Puas yog? Yog mas. Li kiag, kuv mam hu hluas nkauj tuaj. Ua Npawg Khais, koj twb mus kawm ntawv koj txiv tias tuaj kawm ntawv txhob haus dej haus cawv ne. Ua yus ntuj npawg, lawv cov laus hais tias txhob haus dej ho haus cawv na, koj puas nkag siab lo lus ne? Txhob haus dej haus cawv. Nej peb yuav hais tej ko ces lawv cov laus hais li ntawd yus yuav tsum to taub lawv lo lus thiab mas. Peb mus hu nkauj yom? Muaj nyiaj. Muaj nyiaj, nyiaj ntau li ntau na npawg. Yog peb no tuaj no hluas nkauj nyiam thiab. Peb mus hab karaoke yom? Koj mus muaj hluas nkauj na? Peb mus hab karaoke yom? Npawg, npaj kom ntawv thaum kuv no nyiaj tas thiab, tau nyiaj mus hab karaoke rau si. Tsis muaj nyiaj thiab mas, thov koj puas tshuav nyiaj muab kuv txais? Yog ne. Sab dhau npawg, so no ib pliag mam mus, sab yeej tsis tau kawm li thiab. Npawg Laj, nkag koj ntawd dhau xav nrad mus pw no. Tsis pw, kawm ntawv, tub tuaj kawm ntawv, kawm ntawv. Kuv nag hmo mus ua si ib hmo tsis tau pw, kuv tsaug zog them. Lawv mus pw, tej ntawv no tsis tas kawm kawm ne, kawm tas nej tsis tau nom. Nyiaj tag, tsis muaj nyiaj siv ces tau hu tus no nyiaj tag tsis muaj nyiaj siv ces tau hu mus thov yawg laus ib qho nyiaj tau mus hu nkauj si. Nyiaj tag npawg Laj, nqhis cawv tshaj. Tsis muaj nyiaj ntshe tau hu Maiv mus thov me nyiaj os npawg yom. Me tub, kwv koj tseem ua tsi? Tshuav me nyiaj muab me nyiaj. Koj kom xa nyiaj los? Ub, tej zaum tag kis mam xa. Cas no, koj ntug mam xa thiab, xa kiag hmo no. Ua li ko, kuv tsis kawm ntawv kuv los tsev, los kawm ntawv xa nyiaj tuaj. Tsuas nej laus muaj nyiaj qe dub luaj li, muab rau peb kiag, paub peb tuaj no peb yooj tshaib kiag cas. Liaj, tsuag tsuag ne. Kuv mam xa, kuv mam tuaj xa rau koj. Tej me nyuam no kom xa nyiaj hnub no nkaus. Tshuav cas no, no xwb ntshe ib pliag mam mus xa tso. Mus ua hauj lwm tso, ib pliag tso sij hawm mam mus xa. Ua npaum tab koj mas cov laug ces koj tshem cov laug luaj li ua. Lawv tej laus no, lawv yeej tsis paub yus siab li os, kav liam. Tsuav xa nyiaj tuaj rau mus tham hluas nkauj mus haus dej haus cawv zoo na. Kuv xav mas tsis zoo na. Zoo li cas thiab na? Pem tsev cov laug puab khwv khwv muaj nyiaj. Liam yus tuaj no no, yus tau mus si ces zoo tshaj npawg quav ntsej dab tsi cov laus pem tsev na. Puas yog ko? Tsis tshaj nrog xiab. Cas